Selamat siang teman-temanku. Ini lagi mau ada pengerjaan supot cooling emergency fire pump. Jadi yang pertama kita safety-kan dulu lokasi tempat kerja. Di sini memasang blanket untuk menahan percikan api dari hal-hal yang tidak diinginkan terjadi. Oke teman-temanku, silakan selamat menonton, menikmati dan cara pengerjaannya dengan akses yang sulit. Jangan lupa subscribe, share, and like. Oke.